Raj na zemlji. A si pridn, ha? A si pridn? Ajde, švarička, ha? Si? Kaj si najde? A svoj to. Na, tule imam, lej. Lepo, tako ja, po prstam mi odgrizne. No, tekle imamo pa mi v Šoštanju. Na Šoštanskem jezeru, čudovita edina. Vse je belo, okol. No, je najboljša barva, najljubša. Urška se sploh ne vidi od zadaj. Neverjetno, neverjetno. Tole še van raufunki delajo. Ekna. Se vidi, da je soboto, da ni take panike. Tako. Pogled še. Ornk na Šoštansko jezero. Čudovit razgled. Čudovit razgled. Če ne je bilo teh raufunkov, bi bilo še malo lepše, ampak če so že tu, najbolj. To nam deva kruh. Takole. Tam nema moja čivava. Asis, prid pozdravit. Reč hello, yes. Pridni si bil. Tako. Čudovito, kaj ne? Tako. Šoštanja se sploh ne vidi, ker je pol v Megdi, pol je v... Pa belo, vse nič se ne vidi čez. Par bajtic tule od spredi in to je to. Tam je gor Šoštanski grad oziroma ruševina. Tak je to. Kaj, Asis? A si najde kaj?